Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Makasih nak, aku sehat ki. Hei sebab hei. Kalau ke Solo masa sak mate wai. Nah di plek tu. Hei di Solo mati. Ngerti. Kemai. Awe puasa lemai tega ko turun mendok bae lah ila laman ka sesa ka man ka tebe dega ka bati demu bati lok basa sa lama rupa salmai tega ko tu. Aga tu mameli mana nak. Aga tu asesa ko lok sesai. Aku serano mas sesak mama tu di lale. Napa kau selalu pergi selalu pacu toka pale palo toka lo kan pelun na. Kau tahu ni turun di saruin soalnya anak pengaji. Telo loki ko tu salam sama tuamu. Kalau sama sesa pengaji capo di lale. Mesak semua lucak we kerpak semua tuan macul lo selo kom pelung. Semalan. Malam pelung. Mana kata mak? Din gaga dita pemerintah lo bantu kak kasih anu bor sambung akal tu kon di bola aku masih seperti taya asoso sana nyuwe di galo jo onnya deh angka kawe kenyale pa masasa tapi kalau jo na nata mariam mengha cemenge hanya maka tutanya ini selada tutu tolo ditimpa ditimpa Tegas kalau loki kon arti. Hello kalau kemasa tadi selo hanya terduni maka to pagala Jadi ni lempek darah di Saloy sih bah. Jadi ni pak kemana ni loka ke Rohana semacwe. Agak sih masuk nerna selo lempak darah di Saloy. Gati-gati kok isi bapak he. Apa lu panggil? Kemana sih itu ada pun sekang di bawah yo Arti bawa kemana cuy. Jadi sih kacau di Saloy. selo kemas sesak kamu tarun sesak di bolam dan aku cuy Tebe pawe di taan hui. Palawa ye bak na yak pacau. Siapa dia lo? Apa perika? Lo. To magi. Kalau ke dia lo gati nak sih. Bayi seba ye. Yo. Semana lo maga. Das papa. Depan nala tu di silo lo ni dang kelingak siuno awin mo dita sumpang natikang mana teluak-luak to sedita pang kegeran. Ini apa binang tu wi? Pak batang beli mabuk binang wi. Lo kat Gati-gati ko sama apa tu lo himal binang. Maka tu si ano jirohana jemal binang ko adun permilo. Dia pernah permilo ko tapos na jamu. Mana pa lo to kamana ma per de bale he. Suruk pa dito man di sepedi dah suruk pa dito. Hamang keteter wi. Nantar mbek tu wi. Yo. Suruk. Mina. Lima tu dita natika tutu bina ma tu ni tabina natika ni terun ni tatar natika liwak tu hadang kalina. Dong anak ang kamatuan macam panci ang kedian matan dulu no pemantok kumbe pada mama mating nataro no max kom gora mana lupa ada mau lihat jimu penoko ya semoli par matan kalau matan re Iku saya bagai tu semua lah ketu dia menona mai. Benar negati cer-cer tu pak lo kat masa sah he. Betul-betul narti tu. Kau nama pak kau narti tu nak ko bakat tu dia pun noko. Nonda lo iko pak ikut tu luak tu lelemu. Lupa no. Halo kau memang dah kat sebah. Pikor caranya ulen no natan re paham be lo kami lo tulu dia ji sompa manu mungkin lo kanu dua ro paden re lo milo tulungi anak sebana deu pano
Menjadi pak tokawi. Tapi ama gini senengnya. Kau ni no dia dulu no hai. Mengatai ini buak ini gini. Dia kota dulunya. Lo di legam peles soy. Legaban kepada terbang aku ni kedung. Rokan no masih sesak. Mereka tama atas suwe di bola. Noni di salo isulman sarang. Mereka makan luka kok ketu seba. Demi tu ke masa saya di awal. Ay pak lu am tu dongo. Endre no kono dia ase. Kalau ada tu nak masa sa. Cucule. Weh di rak pambek solo eke. Weh nama poe cantik pah. Kama sesak to ni. Mereka kok tu dia ase ikut arti demi tu makan lu tu du. Dia kak pala lo masa sa pangajin ang katona dia awang katona ketengah. Dia apa dia selada. Pa ya to si di mundri. Tapos suara lalu kono sesak dia asma tu kok suara lalu na. Si toko hamanan. Kakak kepang ba. Kenapa tu tapal lu masa sesak terus. Namo dewu di anak kato. Rusek pa dita. Po, ini pangaji, narti. Belum mana pokok tu dia ke domu. Nape di mana namu rewe sak bummu? Yo, jasi kok apa anak. Ya mana kok bos sesak na. Jasi pak na menrek ni kor sama nang membabau tinina. Magatos ko tu Salma. Ketoni tamo tu am tu pare tu agae paru tu dongo Ketono ditai ko tu man nulai sama cemen re dia se. Ele cek dia se. Ya namo lebih mo Salma mo daripada narti. Jadi kebun tangi je. Sabun dolo. Ke do pelika karo. Macho kalu ko to nga ba. Misa mo sa ko majamang ko dia asa ki. Menrem to ko pele dia asa sarusna. Ada wa dia awan cedek jan menrem mana ko dia asa malam ping. Pa mo jam-jam cerita. Maji, Enrek main telok ke dia ase. Pak 2 tahu, nasyak cawanan ekong kali pedangi. Haji Sedi. Kalau pada kosong kali ngono setengah ada. Oh, aja rohana. Yang tu nari-nari matoka kapang. Sebenarnya dia wedi ngalih nomor dia ase paya haji ke di kampung ya bapak sugi. Kini berapa dulu tangi. Teluk uring bagini. Haji rohana itu enggak pungu-pungu kok itu. Apa kai? Makan dulu. Cedek tuh kak ditanu aja rohana. Nanya nyap tuh kak kuri salo muka tolak tuh dita. Itu hasilnya pan rasa. Pecok-pecok lona. Pasti lo sekutu misa merek na agak merek na rin choco. Paliwak segala mita Paliwak mana kepo mo ko tu. Aga-aga dipakai lo mana miseng. Pero seba, o seba teko O seba teko seba tangasoy. Mam cali seba tindro seba. Pero seba ro. O seba. Abang aja. Akan normal aja. Weh, saya beli pabali-bali pa tu. Akhir mo ko normal aja, ko normal luka ko palo aja ko tu aju. Mam dem lo ke seba. Sa di pangaji ada ko cakrudu. Ara lo joy mo to mana ni. Akhir mo ko moto mana lo joy ko mo to lo joy lis ko matin ro seba. Mana milis matin ro. Seba. Le sudah pangaji de ujar malo aja. Mana mo ko magati. Dari nana ide minta tangaso. Pas sih. Kita nak ini sih. Ini tindro. Sebab na jamu setan. Kesetan ke
Bang. Yo. Ay, wapan lagi aku. Mana kata bela tamat Indro. Kan Arte, Apa? kayaknya gue nggak lama di sini deh. Soalnya tuh airnya susah banget. Onro noli suno konro di kampung. Mana rumahnya lagi gubuk kayak gitu, di Bandung kayak gitu loh. Syukur-syukur na kami sama monroy. Pasane jadi kaya gue buer deh mau benin nulen tuh di tengah galungel layu. Apalagi di bawah terik panas matahari kayak gini. Bagi dong payungnya. Jangan muat dong. Ih, Pak pelit makojo banget sih jadi aja orang. gak kita bentuk mutung. Lo kono mai. Ih, Kalau ke konro. aku nggak suka. Kenapa ada sungai di sini? Seharusnya di sini pakai jembatan ke sana. Matabak tau tuh cerita. Anjing maket tuh nyehe. Onro ketili ko. banget Jangan mau tabak cerita. Ini pintu apa? Di Bandung nggak ada pintu kayak gini. Jangan mau katanya pintu apa suno mau gati. Kalau ditutu itu tanah amas sapi. Apa itu Ya, sapi? Hadita. Dia mau tabak cerita mi kok ketut kemana makan. Oh api aku tuh Sapi itu apa ya, Kak? Kok ditutup lagi? Tabak tombek ceritanya di Taiseri. Lo kono mai. Panas banget sih, nggak suka aku. Hei, saya sudah lo kancel ke hotel. Kasi tak tuh madol dulu orang sana guys. Sampiani ada kah gosip? Jago sebenarti. Dia ko chame lewat ni hasadilit puno ko hai mate wae ko ye. Yan na tu pole ki di saloe. Taja nu cerita nga ko dolo palo atong hadi tambe. Aji rohana na aji sompa si palula ko di salo si lolo manito si lolo ngana. Mapa kasiri-siri di tamitay. Puanarti desingka. Magay. Pangiwangi. Mati ka nga. Gamo asalo matik ka na si kalimpe bansa so jangan ko no di saloe. Pali si seba tu di si lula si silo salama. Pola aji sompa na aji rohana si palamo ni koro di saloe. Ya awan onto ka ba pa di haule madepe. Dole tepang ko depi mak bara-bara. Ya kan Arti, aku kira itu film Jakom Barong nggak tayang lagi. Itu kan film zaman dahulu loh. Po aja nawe iku mapo nga macodo seri pa dito misa batuan na yaro. Jajam menyo ni ko tu jama bicara tutu. Tak selalu nuti ko narti. Idi aji sompas baji rohani bahas alena peler yolo lo kana bahas. Tami seracun. Iku samsian bangsa di tato beli sulo di racu tapi kok mengingikannya ura cuma tau Betul banget loh kata ibu ini. Tikus-tikus di sawah sana tuh harus diracun karena tikusnya tuh pada gede-gede. Lihat Ito pula. ko sa dongo na lena lo di racu nga lena dan kalinga rampa tan rapah din sa batuan o giyenye. Narti. Racungagan lo dari silon we mati moron ko dari racun. Dia bisa sedih merek naracung lo dari pak tanin mah kalau dia pernah mati. Oh tenang Bu, kalau soal racun gue punya rekomendasi baru. Ya di Bandung itu ada toko racun yang sangat ampuh. Langsung cus mati loh itu. De tongo tumbe ni siya de dongo ni seria mga talena mato ko pampuno ka. Le mato di paleto na pau di suro lo ke di aja na lo ke di lawi. De man tanang le siruntu ceritay. Narti. Kusentra bawa naman lang sila mo ye. Kumacomot mati di racun ni. Napi tulo mati. Pak mapa ko kita kalak na ye. Di mata na mati kung racun hindi. Samsani. De tule malangale ko kapulupusingan niya silawang kusoki. Pasanda niya we ka na racun neresi ka na niya mitani na mate. Tapi ko mangingi ka suro madde. Pa mangingi to nga ka pa na mo masasa dito nilo. Mo tutuba di lalang pola sa pa masapaw rani mata aja ngurani laba-laba. Napagalunge. Agan pala lo mo gaw kangiro. Di nakaga. Ya kan Arti kamu gak boleh gitu. Aku tahu satu LC, tapi satu nggak sembarang laki-laki, anda kayak kamu, laki-laki sembarangan. Aro, les simbe na ko narti. Elo di racun na sila anu rane lo di saparan. Kemana sih ancale po itu mak bopo Raya sini ceritain Arti mak kiden ku di salo Ini perlu gabung. Ya perlu makan itu samsian. Ya. Samsian udah mulai mitaka. Harus cerita tuh. Aku dicerita dicerita di sompa. Mamu cerca uri itu. Coba jadi aku mau cerita. Ayo kok ada pembeli semua nak mau pokoknya monro. Panghe. Mana kalian sih musoro lisu. Dia masuk pak mundur dia tuh gana jama dia tuh kalau pakai kue. Yuri kalau bisa belancar oh. Kami tawuran nih pakai. Panas segere mabicu ke sih. Iya waktu tahu rapolo. Ya ya. Sampai nih he. Ikut dulu kita di Furia semua tuh. Dulu atau cuma aku makin tahu tuh. Udah aku tuh dia mana? Iya mama lima hadita. Masa pak utu. Mama lima lima. Sama-sama aja matuan. Ibu Aji, listipnya bagus banget loh. Kalau di Bandung itu udah laku loh, tapi di sini sayang gak ada yang mau. Mana kepaku sih kumpi dah kak seri. Dia memang gak pung tak aja kak tuh sama sini.
Itu metu dia di metu gua pun sembarang pindah kamar kerja semua selalu laku di Jakarta. Bede metu gua pengepung. Apaan sih lu? Jangan sembar kok kasih tahu Kak, karena saya enggak begitu Kak. Beda Kak kok jual di situ anumu saya tidak. Memang listrik lu kebenaran banget. Tapi saya enggak LC Kak, beda kamu. Lu teman tangga LC biar tahu.